Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem güzel hem şık hem gösterişli hem de iki sırada biten harika, çok kolay bir model yapacağız. Oldukça güzel, gösterişli, harika bir model. Yeni öğrenen arkadaşlarım bu modeli kaçırmasınlar. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle sarı bir rengimizle modelimizi başlayacağız. Polosuyun. Güzel bir ip arkadaşlar. Soft polosu. Şöyle tüysüz olanlardan soft polosu sevgili hanımlar, lüks. Antipiyelik bir özelliğe sahip arkadaşlar. Gerçekten bebekler için çok ideal, çok kullanışlı, çok güzel bir ip. Hemen şöyle 100 gramlık 250 metrelik bir ip şöyle görüyorsunuz. 100 gramlık 250 metrelik de bir ip. Dokusu da oldukça güzel, şık bir görüntüye sahip oluyor arkadaşlar modelimiz, örgümüz. Şöyle 3,5 milimde şişlerimizi kullanacağız. Hadi bakalım, hazırsanız modelimize geçelim. Evet sevgili hanımlar, bu güzel modeli gerçekten kaçırmayın diyorum. Oldukça güzel ve çok da kolay bir model sizlerle yapacağız. Evet, şöyle hemen ilmeklerimizi atarak desenimizi kurmaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada ben ilmeklerimi atarken siz de henüz kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle destek verirseniz memnun olurum. Şöyle 2 ve 2'nin katlarında ilmekler atıyoruz. Ne yaparsak yapalım 2 ve 2'nin katlarında olacak sevgili hanımlar. Yelek, hırka, süveter, atkı, bere, ne yapmak isterseniz bu modelden her şey olur. Şal örün, süveter olun, bebek takımları örün. Gerçekten hem kolay hem de çok güzel bir model. Kaydırmalı bir model arkadaşlar modelimiz. 2 sırada kendini tekrar eden modelimi ben sizlere 4 sırada anlatacağım ki kayma işleminin de nasıl yapıldığını göstereceğim. 2, 2, 2, 2, 2, 2, 2. Şöyle 2 ilmek daha atalım. Evet, bu kadar ilmek bizim için yeterli. Hemen modelimizi kuralım arkadaşlar. Gevşeme yapmasın, şöyle bir bağlayalım. Şimdi hangi lastiği yaparsanız yapın sevgili hanımlar, burada modelin arka yüzünde mutlaka bir sıra ters örgü yapacağız. Evet, dilediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Ama modelinizi, lastiğinizi ördükten sonra burada mutlaka bir sıra ters örün ki ön yüzde modeliniz güzel kurulsun. Evet, şöyle hemen kameraya çarptık. Bir sıra ters örelim. Evet, burası modele dahil değil. Burası hazırlık. Şöyle bir sıra tersimizi örelim. Ön yüzde desenimizi kuralım. Ben lastik örmeden model kuruyorum arkadaşlar. Sizler lastiklerinizi yapın, modelinizi kurun. Gerçekten bu modeli de kaçırmayın diyorum. Evet, şöyle bir sıra tersimi ördüm. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve modelimizin birinci sırasındayız. Hemen kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Kenar ilmeğinden sonra burada 1 2 ilmek sayıyorum. İkinci ve üçüncü ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek alıp ve uzatıyorum bakın. Sonra bir kez doluyorum. Bu iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet, bir desenimizi kurmuş olduk. Şimdi tekrar hemen 1 2 3, bakın bu 3 ilmek. İkinci ve üçüncü ilmeğin arasındaki şu boşluktan bir ilmek alıp uzatıyorum. Bir kez doluyorum. 2 ilmeği birlikte örüyorum. Evet, ikinci bir model daha kurduk. 1 2 3, 2 ve üçüncü ilmeğin arasından bir ilmek alıyorum, uzatıyorum, bir kez doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte örüyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz hanımlar, bakın. 2 ve 3 ilmeğin arasından bir ilmek, bir dola, 2 ilmeği birlikte ör. 2 ve 3'ün arasından bir ilmek al, bir dola, 2 ilmeği birlikte ör. Evet, bu kadar kolay hanımlar, bakın. Hemen 2 ilmeğin arasından aldık, bir doladık, 2 ilmeğimizi birlikte ördük. Son kez yapıyoruz. 1 2 3 kenar ilmeğimizle birlikte 2 ilmeğin arasından bakın ilmeğimi aldım, bir kez doladım, 2 ilmeğimi birlikte ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet, modelin birinci sırasında bu işlemi yaptık arkadaşlar. Modelin ikinci sırasındayız ve arka sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ilmeklerim üçlü grup halinde.
ilmeklerimiz üçlü gruplar halinde. Şimdi biz sevgili hanımlar kenar ilmeğinizi örmeden aldık. Bakın 1, 2, 3 tane ilmek var. Birinci değil. Bu ikinci ilmeği alacağız. Üçüncü ilmekte değil. Şu ortadaki ilmeği bakın ipim benden tarafta elimle burada tutuyorum. Bu ortadaki ilmeği hemen birinci ilmeğin üstünden aşırdım. Ve bu iki ilmeğimi 1, 2 zaten biz aradan ilmek aldığımız için bir ilmek artışımız vardı. Şimdi bu ilmeği burada ne yaptık? Kestik. Yine iki ilmeğimiz kaldı. Evet. Arka yüzünde de yaptığımız işlem bu arkadaşlar. Evet, modelin ikinci sırasında ve arka yüzündeyiz. Yine bakın birinci değil. Şu ikinci ilmeği şöyle kendini gösteriyor. Kabarık duruyor bakın. Hemen birinci ilmeğin üzerinden aşırıyorum. 1, 2. Bu iki ilmeğimi de birlikte ters olarak örüyorum. Evet, bu şekilde. Birinci değil, şu kabarık görünen sevgili hanımlar ikinci ilmeği alıyoruz. Hemen birinci ilmeğin üzerinden aşırıp 1, 2. İki ilmeğimizi de birlikte örüyoruz. Hemen tekrar ortadaki ilmeği bakın alıyorum. Birinci ilmeğin üstünden aşırdım. İki ilmeği birlikte ters ördüm. Mümkün olduğunca yavaş yapıyorum anlayabilirsiniz diye arkadaşlar. Yine ortadaki ilmeğimi alıyorum. Birinci ilmeğin üstünden aşırdım. Hemen iki ilmeğimi de ters ördüm. Tekrar bakın ipimi buradan tutuyorum ki rahat buradaki ilmeği alayım. Ortadaki ilmeğimi aldım. Örmeden diğer şişime aktarıyorum. İki ilmeğimi de ters ördüm. Son kez yapıyoruz. Bakın ortadaki ilmeği alıyorum. Birinci ilmeğin üstünden aşırdım. Hemen iki ilmeğimi de ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Evet sevgili hanımlar, bir modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi biz ikinci modelimizde aynı şekilde öreceğiz ama arkadaşlar biz modelimizi kaydıracağız. İlk modelimizi kurarken ne yaptık? Direkt kenar ilmeğinden sonra iki ilmeğin arasından boşluktan girmiştik. Şimdi ikinci modelimizi kaydıracağız. Yani simetrik bir görüntü olacak. Hemen şöyle onu da gösteriyorum. İkinci modelimizin birinci sırası burası. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bakın burada iki tane ilmeğim var. Şimdi bizim ilmeklerimiz şöyle yan yan durması gerekiyor modelimiz. O yüzden kaydırıyoruz. Biraz önce hemen ne yaptık? Kenar ilmeğinden sonra birinci modelde hemen şu boşluktan almıştık. Ve modelimizi kurmuştuk. Şimdi bir tane düz örüyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra bir düz örüyorum. Burada bir ilmeğim var. Şimdi yine buradaki iki ilmeğin bakın şu iki ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. İşimiz daha kolaylaştı bakın. Ve bir kez doluyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. Yine burada ilmeğim bakın bu iki ilmeğin arasından giriyorum. İlmeğimi aldım uzattım. İki ilmeği de birlikte örüyorum. Burada bir ilmeğimiz var. İkili gruplar halinde ilmeklerimiz zaten. İki ilmeğin arasından girdim. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Yani arttırmış olduğumuz ilmeği ne yapacağız? Bir sonraki sırada da eksilteceğiz arkadaşlar. Kenarı buradaki bir ilmeğim ve iki ilmeğin arasından girdim. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Yine bakın iki ilmeğin arasından girdim. Bir kez doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. İki ilmeğin arasından girdim. Bir kez doladım. İki ilmeğimi birlikte ördüm. Şimdi burada bakın iki ilmeğim kaldı. Bu ilmeğimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğini de düz olarak ördük. Evet, ikinci modelin birinci sırasını bakın bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Evet, ikinci modelin ikinci sırası. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Bir önceki modelde yaptığımız işlemi yine bunda da aynı yapıyoruz. Bakın ortadaki ilmeği birinci ilmeğin üstünden kaydırıp bu iki ilmeğimizi örmüyoruz bakın. Bu iki ilmeğimizi ikisini beraber ters örüyoruz. İp benden tarafta buradan rahat ilmeğimi alabilmek için tutuyorum ipimi. İkinci ilmeği birinci ilmeğin üstünden aldım. İki ilmeği birlikte örüyorum. Arttırdığımız ilmeği de eski sayısına getirmiş olduk. Evet bu şekilde
İpim benden tarafta. Bakın bu ortadaki ilmeğimi başa alıyorum. Bu iki ilmeğimin ikisini birlikte ters örüyorum. Bu şekilde. İpim benden tarafta, ortadaki ilmeği birinci ilmeğin üstünden aşırdım. İkisini ters ördüm. Tekrar burada. Evet, burada bakın arkadaşlar, bir dolamayı unutmuşuz. Hemen ne yapıyoruz? Böyle sökmeyin kesinlikle, hata oldu diye. Hemen şöyle bakın, şu teli alın. Size bu arada pratik vermiş oldum arkadaşlar. Bakın hemen ilmek yanlış oldu diye sökmeyin. Bu şekilde yapın. Hemen ipimiz bende. Bakın burada dolamayı unutmuşuz. Hemen ne yaptık? Hallettik. Atlattık. Bu iki ilmeği de ters olarak ördük. Hemen ortadaki ilmeğimizi alıyoruz. Örmüyoruz. İki ilmeği birlikte ördük. Bir tane ters kenar ilmeği. Evet sevgili hanımlar, bu tür yaptığımız işlemler modelimizin pratiği. İnşallah anlamışsınızdır. Yani bir model, bakın hiçbir değişiklik olmadı. Yani modeli sökmenize gerek yok. Bakın hepsi aynı şekilde. Değişiklik yok. Yani koca bir örgü yaptınız. Orada bir ilmek unuttunuz. Sökmeyin. Bu şekilde yapın. Evet sevgili hanımlar, bakın modelimiz bu şimdi. Bu 4 sıranın tekrarını arkadaşlar, her 4 sıra bitiminde model başa dönecek. Yani kayma yapacağız. Burada ikinci modelde kaymamızı yaptık. Şimdi birinci modeli üçüncü modelde, dördüncü modeli de ikinci modelde uygulayacağız. Yani bu şekilde. Bir sıra normal, bir sıra kaydıracağız. Bir sıra normal, bir sıra kaydıracağız. Hemen şimdi birinci modeli nasıl kurmuştuk onu sizlere ben göstereyim arkadaşlar. İkinci modeli nasıl kurduğumuzda videoyu başa dönerekten bakabilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. İlk modelimi nasıl kurdum? Birinci modelimin kurulumunu gösteriyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın 1, 2, 3. 2 ve 3. ilmeğin arasından bir ilmek alıyoruz. Bir doluyoruz. 2 ilmeği birlikte örüyoruz. Bakın 1, 2, 3. 2 ilmeği birlikte örüyoruz. Bir doluyoruz. 2 ilmeği birlikte örüyoruz. Evet. Burada da sevgili hanımlar, birinci modeli nasıl kurduysam bakın üçüncü modeli aynı şekilde kurdum. Bakın ikinci modelimiz öne doğru kaymış, görüyorsunuz burada. Şimdi burada da dördüncü modeli kurarken ikinci model gibi kuracağız. Bunlara dikkat edin, sıralamaya sırasına göre bakın. Hanımlar, ben zaten videonun hemen şu köşesinde sıra 1 sıra 2 diye yazıyorum. Yani row 1 row 2, İngilizce'de sıra 1 sıra 2 demek yazıyorum. Yabancı arkadaşlarımız da modelimizden faydalanıyorlar. Row 1 olarak yazıyorum. Takip edin, sırasına göre modelimizi kurun hanımlar. Evet, şimdi modelimizin ilerlemiş hali de var. Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Evet, inşallah beğenirsiniz diye düşünüyorum. Bakın şöyle inci gibi duran, gördüğünüz gibi kaydırmalı, güzel, kabartmalı, güzel bir model hazırladım arkadaşlar. Şöyle ben tekstil tipi bir lastik yaptım. 2 ve 2'nin katlarıyla harika, güzel bir örgü modeli oluşturdum. Gördüğünüz gibi simetrik bir görüntüye sahip. Bakın yan yan gidiyor. Kenarlarda bir arttırma, bir düzensizlik yapmadığınız sürece bakın ki hiçbir kayma yok kenarlarında. Şöyle bakın, düzgün, hiçbir kayma, herhangi bir bozukluk yok. Bu şekilde devam ederseniz gösterdiğim gibi harika bir modelin sahibi olacaksınız. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın şöyle, gerçekten model enfes güzellikte bir model. Bu modeli kaçırmayın. Bakın. Evet, harika bir model oldu. Evet güzel hanımlar, bir modelin daha sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Sizlerle bu güzel çalışmayı birlikte hazırladık. İnşallah anlaşılır olmuştur. Sarı renkte de devam etseydik harika bir görüntü olacaktı. Şöyle yavru ağzı ile tamamladım. Fazlasını size modeli gösterdim, anlattım. Bu modelle de sizlere bir çalışma yaptım arkadaşlar. Harika oldu. Evet, yeni modellerde tekrar bir arada olmak üzere sevgili hanımlar, Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Bu güzel modelimizi beğenmeyi, arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun, en güzeline emanet olun. Hoşça kalın.